Ko e kole ke u hūfanga muʻa ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni, talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo kae ʻatā e faingamālie ko eni ke ʻoatu homou polokalama fakauike ko ia, ko e Fafangu ʻo Saione, ko ʻi heni pea mo Faifekau Salesi Vaka ke ma ʻoatu ʻetau polokalama ko ia ki he uike ni pea mo e fakatauange ʻoku ongo lelei atu pē ʻetau polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na. Pea pehē foki mo kimoutolu te mou toki mamata mai heʻetau polokalama, ʻi haʻo faingamālie ʻoku ʻoatu e talitali loto fiefia pea mo loto māfana kiate kimoutolu ki heʻetau polokalama ko ia ʻi he uike ni. ʻI he uike ni foki ʻoku ʻi heni pē pea mo e Faifekau, Faifekau Salesi Vaka pea mei Senē ʻAositelēlia, ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia he uike ni. Mālō ʻetau maʻu e pongipongi ni, e Faifekau, pea mālō e ngāue lahi pea mei ʻAositelēlia na. Mou fēfē hake fāmili Faifekau, pea mo e ngāue ʻoku fai pea mei he konitinēniti ni? ʻIo, mālō ʻaupito e Solo, ʻa e maʻu faingamālie. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo hono Laumālie, koeʻuhi ko e fakakakato ʻa ʻeta polokalama ko ia ʻi he pongipongi ni. Ko e fonua ni Solo ʻoku laʻā tafitonga ʻaupito ʻa e laʻā, pea ʻoku mahino ʻaupito kuo ʻunu mai e māfana, pea ʻoku māfana ʻaupito e ʻea e funga fonua, pea ʻikai ngata ai ka koeʻuhi ʻoku kiʻi tuʻo e matangi, ʻoku tofu ʻa e matangi, ʻoku ʻikai ke pehē ke, ko ʻaneafi naʻe kiʻi māmālohi, neongo ʻene laʻā, ʻa e feangiaki ʻa e matangi, ka ko e ʻaho ni ʻoku fuʻu tofu ʻaupito ʻa e matangi. Solo, ko e fāmili naʻe ʻi ai e ʻuhinga makatuʻunga e toloi ʻeta polokalama ʻaneafi, koeʻuhi ko e kiʻi finemotuʻa naʻe ʻoku naʻe feitama pea tapu ange mo houʻeiki, hūfanga he fakatapu, pea naʻe tuʻutuʻuni ʻe he toketā ke ʻe toki fāʻele ki he ʻaho 12 ko ia māhina ka tuʻu. Pea ʻalu atu pē ia ʻi heʻene sivi ʻo nau fakapapauʻi ai pē ʻe nautolu ke tokoto ʻo nau toʻo ʻa e pēpē. Ko hono ʻuhinga fuʻu lahi, fuʻu vave tupu ʻa e pēpē ʻi loto ka kuo ʻosi taimi ia kei tuʻa. Pea ko e fai tuʻutuʻuni ia ʻa e kau toketā, pea naʻe toloi mai ki ʻaneafi, ʻa ia ko e ʻuhinga ia naʻe kiʻi mohe tolo ai ʻeta polokalama mei ʻaneafi ki he ʻaho ni, ko hono ʻuhinga ka kau ʻalu ki ai ʻo sio ki ai. Pea naʻa ku ʻalu pē ki ai ʻo faitoʻo, pea ʻosi pē ko ia ʻaneafi, pea u foki mai au. Pea toki tā mai ia ʻo tala mai, naʻe ʻikai ke lava e faitoʻo ʻaneafi. Ko hono ʻuhinga, naʻe hū mai ʻa e ongo mahaki ia ʻe ua, ko e A mo e B, ʻa ia ʻoku na toe fakatuʻutāmaki ange kinaua ʻi ai. Pea naʻe holomui mai leva ʻa hoku ʻofefine ʻo tali he ʻoku C ia ʻi he fokotuʻutuʻu ko ē ʻa e kau toketā ki he tuʻunga fakatuʻutāmaki. Pea holomui mai leva ia kae hū mai fakafokifā ʻa e ongo faʻē ko eni ʻo fai e ngāue ki ai ʻo lava lelei ʻaneafi. Pea toloi leva ʻa e kiʻi finemotuʻa ki he pongipongi ni ko ia e fika ʻuluaki. Ko e kamata ko eni ʻeta polokalama, tatangi e telefoni, tā mai ʻaneuhu ʻe 5, pea u tala atu ʻalu he ko ena kuo ʻosi fai atu e ngāue kiate koe. Pea ke ʻalu, pea mo e ʻEiki. Pea ʻosi pē ʻeku lea ko ia, pea u teuteu au ʻeta polokalama, pea u faʻu au ko eni ʻo lele ʻeta polokalama, u tatangi ʻeku telefoni, toe miniti ko eni ʻe 10, pea ta pauhū atu ki loto, ʻoku tā mai ʻo tala mai ʻe hono hoa, moʻui lelei pē, ko e tamasiʻi tangata, pea ʻoku moʻui lelei pē pea mo e faʻē. Ko e tuʻunga ia naʻe makatuʻunga e mohe tolo ʻeta polokalama ʻaneafi, ka koeʻuhi ʻoku ou tui ko e toka mālie e meʻa kotoa pē fāmili, koeʻuhi he ko e meʻa pē naʻe fai ʻaki hohaʻa ki ai. He ʻoku ou teu foki au ke u ʻalu atu ki Nuʻusila he uike kahaʻu, koeʻuhi ko e kiʻi kātoanga mo e faiʻaho ʻoku fai ʻi Nuʻusila. Ka naʻa ku fakaʻamu ko hono ʻuhinga ke tō ki muʻa pe tō ki mui ko e mei he taimi te u mavahe ai mei heni. Pea naʻa ku fiefia ki he ʻaho 12 he te u ʻalu atu he ʻaho 2. Ka u ʻohovale foki au ʻi he hanga he, ʻunuakiʻi mai ia ki ʻaneafi, ʻo toe ʻunu mei ʻaneafi ki he ʻaho ni, pea mahino leva kuo toka mālie e meʻa kotoa pē, pea langi takitonga ʻa e fāmili, ʻoku ʻikai ha toe palopalema, ko hono ʻuhinga moʻui lelei pē faʻē, pea moʻui lelei pea mo ʻene tama na. Naʻa ku ʻeke atu pē, pe ko e hā ʻene best wish ki heʻene kimuʻa pē ia, pe ko e hā ʻene fakaʻamu, pea ne tala mai, ko ʻene fakaʻamu ke ʻi ai ha kiʻi tokoua, he tokotaha pē ʻene kiʻi tamasiʻi tangata, pea ko hono tokoua pē eni, pea ko e fuʻu ʻotu fefine kātoa ʻa loto ia. Pea u tala ke sai, te u fai atu e lotu ko eni maʻau, pea ke ʻalu ā, pea ke toki feʻiloaki mo hoʻo tama tangata. Pea ko e tatangi e telefoni, ko e tama tangata, tā mai hono mali. ʻEna fiefia, kuo fakakakato ʻe he ʻEiki ʻena fakaʻamu ʻo maʻu hona foha ke ua ʻaki hona kiʻi foha. Ko e fāmili ʻoku lelei pē meʻa kotoa, ko e kiʻi ongoongo pē ia mei he tuʻunga ko ē naʻe moetolo ai, fakamolemole atu ki he kakai kotoa pē ʻoku nau anga maheni ke muimui ʻeta polokalama, pea ko ia, ko e ʻaho ni toka mālie meʻa kotoa pē Solo, mālō ʻaupito kau kiʻi fofoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau, fakafiefia ʻaupito ʻa e tuʻunga ʻoku mahino kuo fakamāvae moʻui ʻa e foha ko eni ʻo e ʻofefine pea mo ʻene faʻē, pea ko e taha ia e ngaahi ongoongo fakafiefia ʻoku lava ke ta aʻu mai ki ai, ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e fāmili. ʻE Faifekau, kimuʻa ke ta hoko atu ʻeta polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou loto pē ke u ʻoatu e kiʻi fakakaukau, kiʻi siu pē taha nounou, ke lava ke ta kamata ʻaki, he ʻoku ʻi ai pē ʻene felāveʻi pea mo e ngaahi kaveinga ko eni, ʻi he lolotonga ʻeta talanoa ko ē ki he ngaahi kaveinga ʻoku, ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke fakamolemoleʻi ʻe he folofola. Naʻa ta kamata ʻaki foki ʻa e fakasōtoma. Ko e ngaahi ʻaho ko eni kuo maliu atu, ʻoku kamata ke ʻasi ʻa e tokolahi ʻenau taʻefiemālie ʻi Tonga, aʻu ki he kakai, aʻu ki he loea ʻiloa ko eni ko Clive Edwards, kuo ne ʻasi mai mo ia kimuʻa ʻenau taʻefiemālie ki he fakakaukau ko hono fili ko ia ʻe he pēnolo ʻa e fakataha tokoni, ʻa e tokotaha pea mei Uēlesi, ke hoko ko e Tuʻi Fakamaau Lahi. Ka ʻi heʻenau vakaiʻi e puipuituʻa e tokotaha ko eni, naʻa ne nofo fakasōtoma ia, hūfanga he fakatapu, ʻi he taʻu ʻe 51. Pea mo e taha ʻo e siana pisinisi pē ʻi Pilitānia. Ko e tokotaha ngāue ni ia ʻoku ʻiloa, pea ʻoku kau he kau faleʻi e tuʻi Pilitānia, mo e ngaahi ako lelei ʻaupito kuo ne lavaʻi. Ka ko e tokotaha eni kuo fili ke hoko ko e Tuʻi Fakamaau Lahi ʻo Tonga ʻi he lolotonga ni, he ko ʻetau ʻosi foki foki e Tuʻi Fakamaau Lahi naʻe ʻi Tonga, ko e tokotaha pē eni ʻetau kau fakamaau Tonga ʻoku Tuʻi Fakamaau Lahi leʻoleʻo he lolotonga ni. Ko e konga ko eni ʻoku ou loto au ke ʻoatu, mahino pē kiate au, ʻoku taʻu 71 ʻa e tokotaha ni ko Malcolm Bishop. ʻA ia ko e tokotaha ko eni ʻoku taʻu 71. Ko e tokotaha ko ia naʻa na nofo fakasōtoma ʻi he taʻu ʻe 51, siana ko ia ko Anthony. ʻOku ʻosi mālōlō ia ʻi he 2019. ʻA ia ko e tau pehē pē ko e meʻa ko eni ko hono kuohili eni ʻoʻona. Ko ʻeku fakatalanoa atu ʻaku he konga ʻe ua. ʻUluaki, ʻi hoʻo vakai ki ai mei he lau ʻa e folofola, ʻoku anga fēfē ʻa e vakai ʻa e folofola ki he tokotaha ko eni, ʻi he tuʻunga ko ʻene moʻui naʻe ʻi he taʻu ʻe 51, nofo fakasōtoma, pea ko ia ʻoku fili ke Tuʻi Fakamaau Lahi. Pea ko e taki ia māʻolunga taha ia ʻi he pule tolu e fonua, ko e fakamaauʻanga. Ko e konga ko hono ua ia Faifekau fai ki ai e tokanga, ʻi he tafaʻaki ʻi he folofola, ko e kakai kotoa pē ʻoku nau fai angahala, pe ʻoku ʻi ai haʻatau kuohili, ʻoku ʻi ai ʻa e palōmesi ʻoku ʻomi maʻa kitautolu, kapau te tau tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻetau moʻui mo e hā fua e ngaahi palōmesi ʻoku ʻomai ko ia, meʻa ni ʻoku ʻikai ke feʻunga ia ke ne toʻo atu ʻa e kuohili ko ia. Kae ʻatā e tokotaha ko eni ke ne hoko ko e Tuʻi Fakamaau Lahi ʻi Tonga. Ka te u ʻoatu kiate koe ʻe Faifekau, he naʻa ta ʻosi talanoa ʻi he kaveinga ko e fakasōtoma. ʻIo, mālō ʻaupito ʻe Solo, pea ko e taha ia ha fehuʻi ʻoku fuʻu loloto pea ʻoku misiteli e foʻi fehuʻi. He ko e foʻi fehuʻi ʻoku totonu ke ʻaʻau ia mei he kanoloto ʻo e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko ia. He taumaiā ʻoku malava ʻe he tangata fakangatangata ke ne fai ha tuʻutuʻuni pau. Ko ia. ʻO fakatatau ki heʻene tui, pea fakatatau ki he lao, pe ko e konisitūtone, pe ko e hā ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne maumauʻi e lao ko ia ʻo e Tohi Tapu. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē au Solo ke ta talanoa he ʻēlia. Ta talanoa he ʻēlia e Tohi Tapu, koeʻuhi kae lava ke mānava e Tohi Tapu ia ʻo fai ʻa hono fakakakato e mahino, pea mei he Tohi Tapu ʻataʻatā, ʻo ʻoua ʻe kau ai motuʻa ni, pea ʻoua te ke kau ai, tapu mo koe Solo, kae tukuange ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia. Ke ne fai e tuʻutuʻuni aofangatuku ʻi he foʻi lea mahuʻinga taha ko e fakamoʻui. Koeʻuhi he ko e ʻoku moʻoni ʻaupito, ʻaupito, ko e fakatomala, ʻoku kemo pē ʻa e fakatomala, pea ava e matapā ki he puleʻanga ʻo hēvani. Pea ko e fakatomala, ʻoku malava he fakatomala, pe ko e hā e lahi faufaua, mo e lanu ʻete hia, mo ʻete angahala, ʻoku malava pē ʻe he ʻOtua ke ne hanga ʻo fai e foʻi fakamolemole, he momeniti pē ko ia ʻo pulia kotoa e angahala ʻoku ʻi he moʻui e tangata, kae ʻotu muʻa ia he puleʻanga hēvani. Ko ia. ʻOku lave ki ai e fā ʻi kosipeli, Mātiu, Luke, pea mo Sione, pea mo Maʻake, ʻoku nau talanoa ki he kakai fakatomala, ʻoku nau ʻotu muʻa kinautolu. ʻA ia ko e fakalea e folofola, ʻe ʻotu muʻa he puleʻanga hēvani e kau feʻauaki. Mo e kau ʻo aʻu pē ki he kau fakasōtoma. Ka ko eni Solo, ʻi he tuʻutuʻuni ko ē ʻa e Tohi Tapu, ʻoku ʻo pau ke tautea mamafa ʻaupito, ʻaupito, ʻa kinautolu ʻoku feʻauaki. Ko ia. Koeʻuhi he ko e feʻauaki, ko e faʻahinga angahala ia. Pea ko e faʻahinga angahala fakatuʻutāmaki e feʻauaki, he ko e faʻahinga angahala ʻoku keikeina ʻa e loto, pea uesia mo e laumālie mo hoto konisēnisi. ʻOku kehe ia mo ʻete kaihaʻa puaka ʻo fanga fakatapu. ʻOku kehe ia mo ʻete toʻo, moʻu toʻoa pē ha kiʻi, ha meʻa ʻo fakalea ko e kaihaʻa. Ko e feʻauaki, pea mo e fakasōtoma, ko e fuʻu foʻi fakafepaki ki he ʻOtua. Ko ia. He ko e natula e fakatupu ʻa e ʻOtua, ʻoku teʻeki ai ke fetoʻoaki e fakatupu ʻa e ʻOtua. Naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua e tangata, pea talanoa e tohi Sēnesi ki ai, pea talanoa ki ai mo e konga ʻo ʻEkisoto. ʻA e mahuʻinga ko e tangata, ko e tangata, ko e lea ki ai e Saame 8, pea mei he ngaahi Saame ʻa Tēvita, naʻe toetoe siʻi pē pea ʻOtua e tangata. Pea ke fakatokangaʻi leva toetoe siʻi pē pea ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ko e natula e fakatupu e tangata ke ʻalu ia ʻo maumauʻi e lao ʻa e ʻOtua, koeʻuhi he ko e natula, ko e ʻuhinga ia ʻoku ui ai e hopo. Ko e hopo lahi ʻa māmani. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tangata ia ʻe fakamoʻoni he hopo mo e ʻOtua. Ko e hopo ko eni ko e hopo mo e ʻOtua. Ko e kau fakamoʻoni ia ko natula. Ko e matangi, ko e peau kula, ko e sūnami, ko e moʻunga afi, ko e ngaahi moʻunga, ko e kau fakamoʻoni ia ʻa e ʻOtua, he ko natula ia, pea ko e nāunau ia naʻe fakatupu he ʻOtua ki ai. Ko e fakasōtoma, fakatokangaʻi ange, ko e fuʻu foʻi maumau ia ko ia ia ʻoku totonu pea ʻi he Tohi Tapu. ʻOku kau ia he meʻa ʻoku ne hanga ʻo lohiakiʻi e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA e ʻomai e fefine ke hoa mo e tangata fakaenatula, kae afe tangata ia ʻo tangata mo e tangata. Pea fefine mo e fefine. Solo, naʻe anga fēfē? Naʻe anga fēfē ke tangata mo e tangata, fefine mo e fefine. ʻA ia, Solo, ko e meʻa ia ko ē ʻoku fihia ai ha taha fakasōtoma, fonua fakasōtoma, fefine fakasōtoma, fāmili fakasōtoma, puleʻanga fakasōtoma, tuʻi fakasōtoma, mo ha kau faifekau fakasōtoma. Tapu ʻaupito, ʻaupito ia. ʻOku tapu ia ʻi he Tohi Tapu. Mei he peesi ʻuluaki ki he peesi fakaʻosi. Pea ka ʻi ai leva ha kakai ʻoku nau kei pipiki he fakasōtoma, ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga ʻona, Solo. Ko hono ʻuhinga pē ko māmani. Ko hono ʻuhinga pē ko e ngeia, ko e langilangi, ko e paʻanga, ko e koloa. Ka ʻoku ʻikai ke fakaʻatā ʻe he ʻOtua. Fakamāʻopoʻopo ʻeta kiʻi talanoa, Sōtoma mo Komola. Naʻe tutuʻi poʻuli pē fuʻu kolo lahi ko eni. Tutu poʻuli. Pea ko e ʻāngelo naʻe ʻalu atu ʻo fai ʻa e fakaʻauha. Solo, kapau ʻe hao kotoa ʻa māmani he matapā fālahi. Fakatokangaʻi, Solo, ko Noa pē mo hono fanga foha, pea mo hono kiʻi fāmili, naʻe fakahaofi, kae fakaʻauha kotoa e fonua. Taimi lahi tau pepeʻe koeʻuhi ko e tokolahi, ko e kaukauā, ko e siasi lau afe, lau miliona. ʻIkai. Pipiki he ʻOtua, pipiki he Tohi Tapu, he ko e tohi lao ia ʻa e ʻOtua, ko e tohi ʻulungaanga ia ʻa e ʻOtua, pea ko e lea mai ʻa e ʻOtua ki he tangata, fou hē ka ke moʻui. He ko e moʻui ʻoku ʻikai ko māmani, ka ko e moʻui ke tau maʻu e moʻui taʻengata, ka tau fiefia mo ʻetau Tamai Hēvani, pea fai ke taʻengata. Solo, mahalo ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo pē ia mei heʻeta polokalama. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e tānaki pea mo e fakamāʻopoʻopo kuo ke fai ki he kaveinga ʻuluaki ko ia ʻoku fai ki ai e fakatalanoa, ka ta hoko atu muʻa ki heʻeta konga hono ua ʻo ʻeta polokalama, ʻa ia kuo ta hoko atu ʻi he ʻaho ni, ʻi he kaveinga ko ē naʻa ta ʻosi kamataʻia mai he ngaahi polokalama kuo maliu atu, ʻa ia ko e ngaahi angahala ko ia ʻoku ʻikai ke tali ʻe he folofola pe ko e Tohi Tapu. Ka ko e ʻaho ni ko ʻeta kaveinga he ʻaho ni ko e angahala ko e siokita. Te u ʻoatu ia, Faifekau, ke ke hoko atu ʻi he kaveinga ko ia. Solo, mālō ʻaupito e maʻu faingamālie, pea ʻoku hangē pē ko e meʻa ʻoku ke meʻa ki ai, koeʻuhi ke ta hoko atu muʻa ki he faʻahinga angahala ko eni, ko e moʻui siokita. Pea ʻoku mahino ʻaupito, ʻaupito pē ʻa e siokita, ko e mahino pē, ko e tokotaha ʻoku sio pē kiate ia pē. ʻA ia, ko e tokotaha siokita, ko e foʻi lea ko e siokita, ʻoku mahino ʻaupito, ko e sio pē ʻa hono fofonga ki hono kita, pe ko ia pē. ʻA ia ʻoku ʻikai ke sio ia ki tuʻa, pe sio atu, pe sio ki he kakai kehe. Ko ʻene moʻui, ko e sio mai pē ki hono kita. Ko e meʻa kotoa pē ʻaʻana, ʻa hoto kita. Ko e meʻa kotoa pē, koloa kotoa pē ʻaʻana. ʻIkai ke ne tali ʻe ia, mafai kotoa pē, meʻa pē ia ʻaʻana. Pea ko e faʻahinga angahala fakatuʻutāmaki, Solo. ʻA e angahala ko ia, ko e moʻui siokita. Pea ko e faʻahinga angahala ko eni, ʻo ko e fānau tama ia. ʻOku fanauʻi he siokita ʻa e ngaahi angahala lahi fakaʻuliʻulia. He ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ne fanauʻi ʻe he siokita ʻa e loi, ʻoku fanauʻi he siokita e kākā, ʻoku fanauʻi he siokita ʻa e feʻauaki, meʻa kotoa pē, angahala kotoa pē, ʻoku moʻua ai e faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku fakatefito ia mei heʻene sio pē ki hono kita. ʻA ia ko e tokotaha, Solo, ʻoku fai tuʻutuʻuni pea pule pē hono kita. Ko ia. Pea ko e fakatuʻutāmaki ia ʻo e faʻahinga angahala ko eni, ko e sio ki hono kita, ke fakaongoongo ki hono kita, pea fakaongoongo ʻo e meʻa kotoa pē. ʻO ʻene lotu, ʻene ngāue, ʻene meʻa kotoa pē, fakaongoongo pē ia ki hono kita. Ko e fehuʻi mei heʻeta polokalama. ʻA ia ko e sio kita, ko hai ʻa e pule, pe ko hai ʻa e faʻahi kehe, naʻa ne hanga ʻo kāsia ʻa e foʻi moʻui, pe ko e foʻi ʻulungaanga ko ia ko e sio kita. Ko e nāunau kotoa ia ʻo e tēvolo. Ko e tēvolo, pea ko e tēvolo ʻoku ne meʻangāue lahi ʻaki taha hotau kita. Ko hono ʻuhinga eni Solo. He ko e meʻa kotoa pē ʻoku fakaʻamu ki ai hoku loto mo e fakakaukau, ʻoku lele muʻa mai e tēvolo ia ʻo ne ʻuluaki hanga ʻe ia ʻo fakaʻataʻatā e hala ko ia ʻo fakaʻaliʻali mai e lelei kotoa pē. Kapau te ke sio kita ki he meʻa ko ē, te ke tuʻumālie. Kapau te ke sio kita ʻi he ako, ko koe pē te ke maʻu e mataʻitohi. Kapau te ke sio kita he lotu, ko koe pē māʻoniʻoni. Fakatokangaʻi ange palopalema ʻo e angahala ko eni, ʻoku ne fakamāʻopoʻopo ʻa e meʻa ko e angahala loloto he moʻui ʻa e tangata, ka ko e meʻa ko e sio kita. Ko e ʻuhinga ia ʻa e hoko mai ʻa Sīsū Solo. Naʻe hoko mai ʻa Sīsū ia ke taʻofi ʻetau sio kita, ʻetau sio pē kia kitautolu. Kae haʻu ʻa Sīsū ia tala mai ko e moʻui. Ko e moʻui. Ko e sio atu. Ko e sio ki tuʻa. Ko e sio ki he kakai. Tokolahi ʻaupito e kakai ʻo aʻu foki he kau poto, kau toketā, kau filōsefa, kau faifekau, kau mataʻitohi e teolosia, kau taki lotu, ʻoku nau fai pē ʻenautolu honau ngaahi ngafa ngāue, ka ʻoku ʻikai mole honau ʻulungaanga fai tuʻutuʻuni honau kita ʻonautolu ai Solo. Te ke fakamoʻoniʻi pē koe meʻa ko eni ʻoku ta talanoa ai. He ʻoku ʻohovale pē ʻoku ʻasi mai ʻa e foʻi, ʻasi mai e palopalema ʻo e faifekau. ʻAsi mai e palopalema ʻo e palesiteni. ʻAsi mai e palopalema ʻo e palēmia. ʻAsi mai e palopalema kau minisitā. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko hono ʻuhinga, ko e tēvolo ʻoku ne nofo hoto kita. ʻO fai tuʻutuʻuni ia hoto kita. Ka ʻoku ʻikai ko e moʻui ia. Ko e hoko mai ʻa Sīsū. Ko e haʻu ʻa Sīsū ke fakahinohino kitautolu. Tāmateʻi homou kita. Tāmateʻi ho kita. Tēvita, tāmateʻi ho kita. Mele, tāmateʻi ho kita. Ka u ʻalu atu au. ʻA au Sīsū. ʻA au Laumālie. ʻAlu atu au ʻo lea, ʻalu atu au ʻo fai tuʻutuʻuni, ʻalu atu au ʻo puʻi ʻia koe. Pea ko e toki tangata monūʻia ia. Ko e tangata monūʻia, ko e tangata kuo ne tāmateʻi hono kita. Mole sio kita. ʻIkai toe lava ia sio ki ai. Ko ʻene sio ʻana ʻoku sio ki tuʻa, sio atu. Lave ki ai e tohi Kolose, ʻi he tohi ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ke huʻu hoʻomou tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. ʻO ʻoua te mou fakakaukau ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻi māmani. Kae tuku ke fakaʻatā kitautolu ke huʻu ʻetau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. He ko fē ʻa ʻolunga? Ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi he taetae ʻa e poto ʻo e tangata. Ko e ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi he potu kotoa pē. Ko e potu kotoa pē ʻoku ʻafio ai e ʻOtua. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo ʻetau tokanga ki he ʻOtua. Kae tau feingaʻi ke tāmateʻi hotau kita. He ko e angahala fakatuʻutāmaki. Ko e taha, ko e sio kita, ko e faʻahinga angahala ia ʻoku fanauʻi mei he loto. Ke fakatokangaʻi ange Solo. ʻOku ʻikai ko e sio kita ko ha meʻa ia mei he sino pea ʻo e tangata. Pea ʻoku ʻikai ko e sio kita ko e foʻi meʻa naʻe toki fou mei hoto ʻatamai. Ka ko e sio kita ko e faʻahinga angahala loloto ia ʻoku papū mai. Pe ʻoku puhiʻi mai ia ʻe ʻe he loto mo e faʻahinga mafai fakalaumālie ʻo e loto. ʻA hotau konisēnisi. ʻO ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakatupu, pea ne hanga ʻo puhiʻi mai. Pea ko ʻene ʻalu e foʻi sio ko ia, mo e foʻi angahala ko ia, tau he ʻatamai. Ko e taimi ko ē ʻoku tau ai he ʻatamai, fakahifo leva he ʻatamai ia ʻa e foʻi tuʻutuʻuni ko ia ki he loto, ʻo fakaʻatā e loto ke muimui ai. Fakatuʻutāmaki lahi ia ʻo e siokita. He ʻoku ʻikai ko e mahaki fakaʻatamai, pea ʻoku ʻikai ko e mahaki fakasino, ka ko e mahaki fakaeloto ia. Pea ko e fai tuʻutuʻuni hala ʻa e loto, fakatefito ai ʻa e fua angahala e moʻui, pea ʻasi mai leva ʻa e ngaahi angahala kehekehe ʻi he lea ʻa e tangata, ʻi he fakakaukau ʻa e tangata, ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻe he tangata kuo siokita pē ia, ʻo siokita pē ia. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko hono ʻuhinga he kuo ʻosi fai tuʻutuʻuni hono loto ʻoʻona ia. Tēvolo ʻafio hono loto, pea ko hono loto ʻoku fai tuʻutuʻuni, pea ʻave leva e foʻi mafai ko ia ki he ʻatamai, pea hanga leva e ʻatamai ʻo fakahoko e foʻi meʻa ko ia ki he sino. Pea ko hono fakatuʻutāmaki ia ʻo e faʻahinga moʻui ko ia, ko e moʻui siokita. ʻOku mahuʻinga ʻaupito e siokita ke tau ʻilo, ko e faʻahinga ongo fakatēvolo ia, ko e faʻahinga angahala loloto ia e loto. Ke tau vete, mo tau hanga ʻo ʻiloʻi ko e ngāue ia, ko e meʻangāue ia ʻa e tēvolo. ʻA e foʻi lea ko ia ko e siokita. Sio lalo. ʻOku ne hanga maumauʻi e sōsaieti. ʻOku ne hanga maumauʻi ʻa e fāmili. ʻOku ne hanga maumauʻi e siasi. Ke fakatokangaʻi Solo, ko e ngaahi longoaʻa kotoa pē ʻoku hoko he ʻaho ni. Fakatefito pē ia mei he kakai ʻoku teʻeki ai ke nau lava ʻe nautolu ʻo tāmateʻi honau kita, ka nau fakaongoongo ki he talatala meʻa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Solo, ko e kuonga fakaʻosi eni. Pea ko e kuonga eni kuo hau ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. He ʻoku ʻikai ko e fai ʻa e Laumālie ia mo ha tangata. Pea ʻoku ʻikai ko e fai ʻa e Laumālie ia mo ha faifekau, pe ko ha palesiteni, pe ko ha tuʻi, pe ko ha houʻeiki, pe ko ha nōpele, ʻikai. Ko e fuhu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni mo e tokotaha ko ē ʻoku ke talangofua ki ai. Ko hai? Ko e tēvolo. Ko e tēvolo ʻoku na tauʻaki ʻaliaki he taimi ni mo e Laumālie. Solo, naʻe ʻi ai ʻeta polokalama kimuʻa naʻa ku lave atu ai ʻo fakahoko atu. Te tau aʻu mai ki he kuonga ko eni ʻe taʻaki he Laumālie ngaahi fakalilolilo kotoa pē. Pea naʻa ku lave atu ai, naʻa ku lea atu ai heʻeta polokalama, ʻe aʻu ki he kuonga ʻe ʻikai ke toe ʻaonga, ʻikai toe ʻaonga e kau polisi ia. Ko hono ʻuhinga ko e hā? He ko e fuʻu ivi e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia te ne hanga taʻaki e meʻa kotoa pē ki ʻolunga. ʻIkai toe ʻi ai ha mafai e tuʻi ki ai. Hala. ʻIkai toe ʻi ai ha mafai ia ʻo e pilinisesi ki ai. Hala. ʻIkai toe ʻi ai ha mafai ia e palēmia ki ai. ʻIkai toe ʻi ai ha mafai ia e patoa, pe ko e mafai e tuʻu, pe ko e mafai ha sōsaieti, ʻikai. Ko e kuonga fakaʻosi eni, pea kuo ala leva e Laumālie Māʻoniʻoni ia ki hono mafai ke ne hakule meʻa kotoa pē. Meʻa kotoa pē. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻasi foʻou mai, Solo. Ko e taʻu eni ʻe fiha e longo. Taʻu eni ʻe fiha e longo ha fuʻu paipa. Taʻu eni ʻe fiha e longo ha fuʻu minisitā. Ka ko e hā e meʻa ʻoku toe lea ai he ʻaho ni? Ko e hā e meʻa ʻoku toki lea ai he ʻaho ni? Ko e taimi eni kuo aʻu atu ai e fuʻu ivi e ʻOtua. Pea ko e mahuʻinga ia ʻa e foʻi angahala ko eni ke fakavetevete, ke ʻilo hono taʻau, ko e fakatuʻutāmaki ʻaupito e tāmate tangata mo e tāmate laumālie ʻa e siokita. Ko e taha, ko e siokita ko e mahaki ia. Fakatokangaʻi ange, Solo. Ko e tangata kotoa pē ʻoku puke he mahaki ko eni, pe ko e fokoutua ko eni, ko e siokita, ko e mahaki fakaeloto ia. ʻA eni pē ia kuo ta ʻosi fakamatalaʻi. Ko e faʻahinga angahala ia, ko eni ko e angahala ia ʻoku fakatuʻutāmaki he ko e angahala mei he loto. Pea kapau ko e angahala tupu mei he loto, fakatokangaʻi ange pe ʻe toe ʻaonga e tokotaha ko ia, ʻa e fefine ko ia, ʻa e faʻē ko ia, ʻa e tamai ko ia, ʻa e palēmia ko ia, ʻa e minisitā ko ia, ʻe toe ʻaonga ki ha ngāue ʻa e puleʻanga, ʻe toe ʻaonga ki he ngāue lotu, ʻo kapau ʻoku pule tēvolo ʻi heʻene moʻui, ʻo ne maʻu ai ʻa e fokoutua ko eni ko e siokita. Ko e siokita ʻoku hangē pē ia ko e kilia. ʻA ia ko hono fakalea totonu ia. Ko e mahaki fakaeloto ia, ko ʻene hā ki tuʻa e kilia hotau sino. Ko ʻene tō tuʻa ia e kilia hotau loto. Pea ke sio ki he fakatuʻutāmaki e mahaki. Solo, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u lea he ope. Kapau ʻe ʻikai ke tau lava vete ʻa e siokita mei heʻetau moʻui, heʻikai pē toe melino ʻa Tonga ia. ʻE toki melino ʻa Tonga, Solo, ʻo ka takitaha sio hifo. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ke ke sio, ke ke sio hifo ki ho kita. He ko koe ʻoku ke fakatupu e angahala. Ko koe ʻoku ke fakatupu e maumau. Ko koe ʻoku ke fakatupu e longoaʻa. Pea ko e longoaʻa e kakai ʻi he Facebook ʻa. Ko e longoaʻa ko ē e kakai he media. ʻOku fakatefito pē ia ko e kakai ʻoku teʻeki ai ke nau lava tāmateʻi honau kita. ʻOku mahuʻinga ʻete fakalongolongo. Toki lea pē fakataha e laumālie. Pea ke ne ʻosi pē ko ia pea ʻosi. Ko hono ʻuhinga, he ko e kuonga fakaʻosi ʻo e laumālie, ko ʻetau talanoa fakamoʻoni pē, ko ʻetau talafekau pē ʻatautolu. Kae toki hoko mai e laumālie ia ʻo fakakakato ʻa e ngaahi fiemaʻu kotoa pē, mo fakaleleiʻi e ngaahi fāmili, fakaleleiʻi e puleʻanga, fakaleleiʻi, ʻikai ke tau lava tautolu fakaleleiʻi, Solo. ʻIkai, ʻikai ke lava he poto e tangata. ʻIkai lava toketā, ʻikai lava palōfesa. Ko e fakaleleiʻi, pe ko hono revival, pe ko hono fakafoʻou ʻo ha fāmili, ʻo ha siasi, ʻo ha puleʻanga, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau punou ʻo lotu ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo kole kiate ia, ko e meʻa ʻoku mau fiemaʻu, ko e meʻa ʻoku mau fiemaʻu, pea ʻe toki kakato leva ʻa e meʻa ko ia ʻoku tokanga mai ki ai ʻeta kaveinga ʻi he ʻaho ni. Kalētia vahe 5 veesi 22, ka ko e fua ʻo e Laumālie, ko e ʻofa, ko e fiefia, ko e melino, ko e angaʻofa, ko e anga mokomoko, ko e angatonu, mo e anga falala, mo e anga kātaki. Solo, ko e fehuʻi mei he polokalama ni, ʻoku ʻi fē e fua e Laumālie? Malanga mālie ʻa e kau faifekau he Tohi Tapu. Ka ʻoku ke ʻilo, Solo, ʻoku ʻikai ko e kosipeli mo hono malangaʻi e puleʻanga ʻo e ʻOtua ke tau nofo tautolu ʻo palā, palā, palā pē mei he tuʻunga ʻi falelotu. Ko e kuonga eni ia ʻoku kehe, kuonga eni ia e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku fiemaʻu he Laumālie Māʻoniʻoni e meʻa ko eni, Solo. Sai pē ke ta luelue atu pē he siokita, te ta ʻalu pē ʻo maama. Ko e foʻi platform ʻo e kuonga fakaʻosi, kuo pau ke tau share ʻe tautolu e meʻa kotoa pē. Meʻa ko ē naʻa tau tānaki ʻaneafi, ʻikai ke toe pehē kuonga e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ki he meʻa ko eni. Ko ha kiʻi fāmili, tamai, faʻē, fānau. Ko e meʻa eni ʻoku ui ko e fakalelei lotu. Te u fakamatala atu. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua ke tau malanga ʻo ʻova he houa ʻe 2, houa ʻe 3, houa ʻe 4 ʻi falelotu. Solo. Ko ʻene ʻova pē houa ʻe 1 tēvolo. ʻOku fiemaʻu ia, ʻoku ʻi ai e taimi vaʻinga e fānau. ʻOku ʻi ai e taimi, ʻoku ʻi ai e taimi pō ako e fānau. ʻOku ʻi ai e taimi ki fē, ʻoku ʻi ai e taimi ki fē ʻa e fāmili. ʻOku ʻi ai ʻenau taimi ki malaʻe vaʻinga. ʻOku ʻi ai ʻenau taimi ke nau ō ki matātahi. ʻOku ʻi ai e taimi ke nau ʻi fē. Ko e kuonga fakaʻosi, Solo. Ko e ngaahi fekau kotoa eni kuo ʻomi he Laumālie. Pea ko ʻeku meʻa pē ʻoku fai ko hono fakahoko. Kuo pau ke sea, tukuange tautefito ki he kakai Tonga. Tau toki nofo hifo houa ʻe 24 aʻu ki he hengihengi, tau kei praise the Lord pē. Solo, ʻosi mohe e laumālie ia. ʻOsi fai atu e laumālie ia he kau. Ko e tau nofo pē ʻo fai kava Tonga pē ʻo aʻu mai e ʻaho. Tala ai pē vahevahe folofola, vahevahe folofola. Tuku ai kākaaʻi e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko hoto taimi mo e ʻOtua, ʻoku ʻomi he ʻOtua ko e taimi pē ia. Pea ʻoku ʻi ai leva finangalo ʻOtua, ʻalu ʻo fai meʻa ko ē, ʻalu mo au ʻo fai meʻa ko ē, ʻalu mo au fai ho pisinisi, ʻalu mo au fai hoʻo ako, ʻalu mo au. Pea ko e meʻa ia, ko e tau aʻu ia ki he kuonga fakaʻosi. Ko e ʻuhinga ia, Solo, naʻa ku lea ai ʻi he mahuʻinga ʻo e Sāpate, he ta polokalama ʻe taha, pea naʻa ku fakamahino atu ʻa e liliu foʻou. Pipiki kinautolu he lao. Ka ko e kelesi, ko e kelesi. ʻOku houa ʻe 24 e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taimi mālōlō ia. Sai, ko e fehuʻi mei he polokalama ni. He ʻoku kei lahi pē taʻemahino. Ko e Sāpate ʻoku ke tauhi ke māʻoniʻoni e lao. Pea fēfē leva kapau ʻe ʻikai ke aʻu atu e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ke pehē ʻe koe ke mālōlō ia ʻi tuʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOua toe haʻu ia kau he kasa pea mo e ʻuhila ʻi falemahaki. Solo, ko e fakapoʻuli lahi ia e kuonga fakaʻosi. Ko e kuonga fakaʻosi, ko e kuonga eni e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku ngāue e Laumālie Māʻoniʻoni. Manatuʻi e lea ʻa Sīsū. Sai ange ʻeku ʻalu. Kae haʻu e Laumālie ke haʻu ʻo tataki kimoutolu ki he moʻoni kotoa pē. Ko e moʻoni e Laumālie Māʻoniʻoni, Solo, ngāue he Sāpate, ko hono ʻuhinga, ko e fakamoʻui. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke fai, fakamoʻui. Ko hoʻo fai pē ha ngāue pango, maumau Sāpate ia. Ka ʻoku ʻikai ko e lao ke tau ō atu ʻo nofo ai. Ko e lao e Tohi Tapu, ʻoku tala mai he fekau ʻe 10, ko e tapu e Sāpate ke taʻengata. Solo, ko e kuonga fakaʻosi eni, kuonga eni e Laumālie, ʻoku aʻu e Laumālie ki falemahaki. Fēfē kapau ʻoku pehē nautolu ke taʻofi ʻa e foʻi kupuʻi lao ko ē ke māʻoniʻoni. Pea hā, nofo e Laumālie ia ʻoua toe ʻalu ki falemahaki. Ko e hā leva meʻa ʻe hoko ki he kakai falemahaki? Ko e fetuku tahataha kinautolu ki faʻitoka. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku ou lea atu ai he polokalama ni, ko e fakalelei lotu ia. Naʻe makatuʻunga ai e tā e fafangu. Fakalelei lotu, fakalelei lotu, fakalelei lotu. Ko e mahuʻinga ʻo e ʻaho ni ko e laumālie. Laumālie tangata, laumālie ʻOtua, laumālie community, laumālie puleʻanga, laumālie, laumālie, laumālie. Kuo tau kei fononga faka-Sīsū pē kitautolu. Tau fononga fakakakano pē kitautolu. Ko e ngaahi nunuʻa kotoa, kotoa ko eni. Ko e angahala, ko e siokita, ʻoku ne hanga ʻo keikeina ʻa e loto pea ʻoku ne hanga ʻo fakapoongi. Pea mo e ʻatamai, pea pekia ai pea mo e sino. Ko e fuʻu meʻa moʻoni ia. He ko e ngaahi kupu fekauʻaki eni ia. ʻA e sino, ʻatamai, laumālie. Pea ko ʻene lavea pē ʻa e laumālie, kafo e sino, mate ai pea mo e ʻatamai. Fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ke lava ke māvahevahe ha meʻa ʻi he fakatupu ʻa e tangata poto. Ko Sihova pē ʻa e poto. Pea ko e poto pē ia, ko e tangata ʻoku muimui he poto ʻo e ʻOtua. Ko e maama, e maama e meʻa ʻoku fononga mo ia. Mātiu vahe 10 veesi 8. Pea mou faitoʻo mahaki, mo fokotuʻu ʻa e pekia, mo fakamaʻa ʻa e kilia, mo kapusi e tēvolo. Kuo mou maʻu taʻetotongi, pea mou ō ʻo ʻatu taʻetotongi. Ko e palopalema eni ʻo e lotu. Ko ʻetau ō pisinisi ʻaki ʻa e fuʻu mafai fakamoʻui ʻo e ʻOtua. ʻIkai, ʻoku tapu ʻaupito, ʻaupito ke ke ʻeke totongi ʻi he mafai ʻo e ʻOtua ke fakamoʻui mahaki. ʻAlu ʻo fakamoʻui e kui, ʻosi pea tukuange ke ʻalu. ʻAlu ʻo fakamoʻui, fakamaʻa e kilia, ʻosi pea fekau ke ʻalu. Kapusi e tēvolo. Solo, heʻikai ke lava ke moʻui ha mahaki, ka ʻoku ʻalu atu ʻa e tangata siokita ke ne fai ha fakamoʻui mahaki. Ko e fakamoʻui mahaki, ko e tangata kuo ʻosi ʻilo ʻe ia e siokita, ko e tēvolo ia. Pea ke fakatokangaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e potu folofola fakamoʻoni. Mou faitoʻo mahaki, mo fokotuʻu ʻa e pekia, mo fakamaʻa ʻa e kilia, mo kapusi e tēvolo. Kuo mou maʻu taʻetotongi, pea kuo mou ʻatu taʻetotongi. Maʻu taʻetotongi mei he ʻOtua, mou ō ʻave taʻetotongi. Kosi mamafa taha he taimi ni, Solo. Ko ʻete maʻu ʻa e kiʻi faingamālie ke te ʻalu ʻo ako e Tohi Tapu ke maʻu mai ha toki kiʻi fakaʻilonga maʻa e kiʻi laʻi pepa. Solo, kuo aʻu ia ki he lau afe, pea lau mano atu e niʻihi. ʻA e meʻa ko ē, ʻoku moʻoni e lea ʻa Pita mo Sione he matapā masanisani, ki he tangata ko ē kolekole. Ko e siliva pea mo e koula, ʻoku ʻikai te ma maʻu. Ka ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, tuʻu, punaka ki ʻolunga, pea ke ʻalu ki homou ʻapi. Ko e mahuʻinga ia e tangata ʻa e ʻOtua. Ke lea, pea moʻui e mahaki. Ke lea, pea maʻa e kilia. Pea ko e mahuʻinga ia e lotu ʻoku mole he ʻaho ni, Solo. Tau nofo tautolu he fuʻu sōsaieti fakalele. Manatu naʻe ʻosi lele ʻeta polokalama ʻana ʻi kimuʻa, he polokalama kimuʻa, ʻa e fakamanatu he Laumālie teunga ki Tonga. Teunga Kakala, Kahoa, ICC. ʻA ia ko e ngaahi teunga fakafaiva. Kuo hake ʻuta, heʻikai ke tūʻuta ha muli Tonga taʻe ʻai foʻi kahoa ki ai. Kuo hā e Tohi Tapu ia, Solo? Kuo hā, ko e fehuʻi mei heʻeta polokalama ni. Fēfē kapau ʻe ʻoatu e Tohi Tapu, ʻomai kinautolu fakatautu pea lau atu e folofola kia nautolu. Koeʻuhi ke taki ʻa Sīsū he fonua naʻe tuku ki ʻolunga. Pea ko e mahuʻinga ia, Solo, ʻa ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, ʻi he foʻi lea ko ia ko e siokita. Mātiu vahe 9 veesi 12, Solo. Ka ka ongoʻi ʻe ia ʻo ne pehē, ko e tangata faitoʻo ʻoku ʻikai maʻa e mālohi, ka maʻa e mahaki. Solo, kuo tafa noaʻia pē kau moʻui lelei he ʻaho ni. Solo, ko e ʻaho ni, kuo tau fakainu ʻaki e ngaahi medicine kehekehe ʻo e tangata. Ko e tangata ʻa e ʻOtua, ʻoku fakaongo pē ki he ʻOtua. Pea ko ʻoku ʻa e ʻOtua, ʻene toki fakaʻatā mai, fai e meʻa ko ē, ʻe ala ki he meʻa ko ē, tuku e meʻa ko ē. Solo, ʻoku ou ʻilo ʻe au ia ʻe Solo, pea mei he toʻu tangata ko eni. ʻOku ou ʻilo ʻe au ia, ʻa e hē mamaʻo lahi ʻaupito e toʻu tangata, pea mei he lotu. ʻO nautolu ʻo pipiki ʻi he siasi. Foʻi lea ko e siasi. ʻO nautolu pipiki he siasi. Kae homo honau nima nautolu mei he Tohi Tapu. Solo, ʻi he kovi pē kau kiʻi ʻoatu e kiʻi talanoa fakatuʻa ko eni, ko e talanoa kovi eni. Fekauʻaki mo e motuʻa ni. Naʻá ku kei ʻi he Kolisi ko Tupou. Naʻe tā ange faifekau ko Maka Tuʻakoi. Ko ia naʻe pule faifekau ʻi Kolisi Fefine. Pea tā ange ʻo tala mai kiate au, Salesi, tānaki ʻa hoʻo kulupu lotu, pea mou ō ki Fātumu, ʻi ai ʻa e kiʻi finemui Kolisi Kuini Sālote he taimi ko ia, naʻe puke ʻi Kolisi Fefine pea ʻave ia fakafoki ki honau kolo ki he fāmili, pea Pea ʻave ki falemahaki, ʻo tokoto ai ʻo ʻosi e māhina ʻe tolu, ʻikai ke toe lava e kiʻi fefine ko eni ʻo lea. Pea, ko e tā ange ʻa e faifekau ke mau ō ki ai. ʻAho ko ē naʻa mau ō ai, mau ʻalu ʻo tuʻu ʻi tuʻa, ʻosi teungaʻuli e fāmili ia Solo. Ko e kiʻi taʻahine ni, mahalo ko ʻi he taʻu 18, fakafuofua ki he taimi ko ia. ʻOsi teungaʻuli e fāmili, ʻosi langa palepale e fāmili, ʻosi keli hono fonualoto ʻoʻona. Ko e tali pē ki he taimi ʻa e ʻOtua. Mo e mau tau atu, ʻo mau pē ʻo tuʻu ʻi tuʻa, ko e talanoa ko eni ʻoku ʻi ai e fuʻu kau faifekau, ʻoku nau fanongo mai mei he ope ki ai. Naʻa ke kau ʻi he ʻalu mo au. Pea ko e mau ʻosi pē hono vahe lēsoni ko e himi, ʻosi ko ia naʻa nau fai pea ʻosi pea u talaange. Ka ko e taimi ko ē, te u pehē atu ai ke langaʻi mai e mahaki, pea langaʻi mai pea mou hilifaki nima kātoa ki ai ke tau lotu. ʻOsi pē ko ia pea mau ʻalu atu. Ko e taimi ko ē naʻe ʻosi ʻemau lotu, ko e fuofua lea pē ia ki, ka naʻe ʻikai toe lea ia ʻosi māhina ʻe tolu. Fuofua lea pē Salesi, fakamālō atu kuo u moʻui au. Pea kole leva, ko ʻene kole ha meʻi meleni ke kai. Pea ʻomai leva. Kei moʻui e fefine ko ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ka naʻe ʻosi keli hono fonualoto, naʻe ʻosi ai mo hono kātoa e teuteu e fāmili. Teungaʻuli kinautolu. Kei moʻui e fefine, naʻa ma toki fetaulaki he 2016 he ʻōfisi e siasi. Pea ko ʻeku talanoa he aʻusia ko ē ʻo e meʻa ʻoku ou toki ʻuhinga atu ki ai. Ko e lotu he ʻaho ni ke tau ō ʻo fai e fakamoʻui. ʻOku ʻikai ko e lotu he ʻaho ni ke tau fai polokalama. He ʻoku mate pē siasi. Pea mate pē mo e kakai. Solo ko e mahuʻinga ia ʻo e kiʻi polokalama. Ka ka ongoʻi ʻe ia ʻo ne pehē, ko e tangata faitoʻo ʻoku ʻikai maʻa e mālohi, ka ʻoku maʻa e mahaki. Kuo pōliō ʻa māmani he ʻaho ni. Pea ko e ʻuhinga lea pōliō, ko hono ʻuhinga, ʻikai toe lava he kau lotu ke fakamoʻui fakalaumālie ʻa e fāmili, ʻa e siasi, ʻa e kakai. Ka ko e fakaʻamu e polokalama ko eni, aʻu ki hoʻo tui, tuʻu he māfimafi e ʻOtua, kae mana e ʻOtua ʻi he tokotaha pehē. Pea ʻikai ngata ai, ko e siokita, ko e fakamomole ʻolunga, fakatokangaʻi ʻa e fakaʻalinga lelei. Moʻua pē ʻa e moʻui ia. Ko e faʻahinga moʻui ko eni naʻe moʻua ai ʻa Hēlota, ʻa e fakaʻalinga lelei. Ko e ʻuhinga ia naʻe aʻu ai ʻene siokita ʻo ne fai tuʻutuʻuni ʻaki hono mafai ke tuʻusi e ʻulu e māʻoniʻoni ko ia ko Sione Papitaiso. Sio ki he ikuʻanga fakalilifu ʻo e siokita. Ko hono fakatuʻutāmaki e siokita, he te te feʻauaki ʻaki, pea te te fakasōtoma ʻaki, pea ʻikai ngata ai, ka te te hanga fakauha ʻaki ʻa e kakai ʻa e ʻEiki. Pea ko e fakatuʻutāmakiʻanga ia ʻo e mahaki ko ia, ko e siokita. Mātiu vahe 2 veesi 7 ki he 8. Pea toki ʻomi fakafufū ʻe Hēlota ʻa e kau maki ʻo ne ʻeke kiate kinautolu ke mahuʻinga mālie ʻa e taimi ʻo e hā ʻa e fetuʻu. Pea ne fekau ke nau ō ki Pētelihema ʻo ne pehē, mou ʻalu ʻo ʻeke fakatotolo ki he tamasiʻi. Pea ka mou ka ʻilo ia, pea mou ō mai ʻo tala mai koeʻuhi ke u ʻalu mo au ʻo hū kiate ia. Fakatokangaʻi ange Solo, ko e fuʻu foʻi fekau ko ena ʻa Hēlota, ko e fuʻu foʻi fakamomole ʻolunga. Ko e fuʻu foʻi fakaʻalinga lelei. Talaange ʻe Hēlota ki he kau maki, mou ō ki he ʻaiʻanga kai ʻo e manu, mou ō kumi ki he tamasiʻi. ʻA ē naʻa ku lau ko e tuʻi foʻou ʻo e kau Siu. Mou ō ʻo kumi ki ai, ka mou ka maʻu pea mou fou mai heni ʻo tala mai, ke u ʻalu mo au ʻo hū kiate ia. Ko e fakatokangaʻi, ko e fakatuʻutāmaki e kau lotu he ʻaho ni. Ko e teke pē ke tau ō fai e meʻa ko ē, ko e fakaʻaiʻai pē ke tau ō fai e meʻa ko ē, ʻosi ko ia ʻoku ʻikai ko honau loto ia. Ka ʻoku nau fehiʻa, nau ilifia, koeʻuhi he ko e moʻui kuo fonu ʻi he siokita. Ko e meʻa fakaʻosi ko e angahala ko e siokita, ko e ʻikai lava ke toe mafao atu ʻete sio ki hoto kaungāʻapi. ʻA ia naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū ʻi heʻene lea ʻia Teutalōnome vahe 6, pea mo e veesi 4, 5 mo e 6. Fanongo mai ʻa ʻIsileli. Ko au Sihova, ko e ʻOtua pē taha. Fai ki ai hoʻo ʻofa, ʻaki ʻa e kotoa ho loto, mo e kotoa ho ʻatamai, mo e kotoa ʻo ho ivi. Pea ko hono ua, pea ke ʻofa ki ho kaungāʻapi, ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Ko e kakai ʻofa ʻOtua, ko e kakai ʻofa kaungāʻapi, ko e kakai ʻoku ʻosi mole ʻa e tēvolo, mole siokita, pea mole mo e angahala kotoa pē. Kae hoko e tokotaha ko ia, ko e tokotaha tōnunga ia. Pea ko e tokotaha ia ʻoku falala ki ai e ʻOtua, ke lea ʻi he meʻa kotoa pē ʻo e fāmili, siasi, pea mo e fonua. Solo, ko e ngataʻanga ia kiʻi teuteu ʻeta polokalama ki he foʻi angahala loloto ko ia, ko e siokita. Pea ʻi he tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, toe ta kiʻi miniti ʻe 5 Solo, ka ta kiʻi afe hake ai pē ki he lēsoni fakaʻaho. Solo, ko ʻeta kaveinga ʻo e polokalama ʻo e uike ni, kole ha meʻa ʻoku ke masiva ai, ka ke kole ʻaki e tui. Solo, ʻoku ou tui, naʻe kamata pē ʻeta polokalama mo ʻeku talaloto kiate koe e tangi naʻe, ʻa e lotu naʻa ku fai ki he ʻofefine ʻi falemahaki. Pea ʻosi pea u pehē atu ki ai, haʻu mo ho foha, koeʻuhi he ko e foha ena. Naʻa ku lotu ki ai pea ʻosi pea tala atu ko ho foha ena, ʻe foaki atu ʻe he ʻOtua. Ko e ava ko ē e telefoni, he telefoni mai, ko eni ʻoku na moʻui lelei pē faʻē pea mo e tamasiʻi. Pea ko eni kuo fāʻele tamasiʻi tangata. ʻA e fiefia ʻa e ongo mātuʻa. Solo, ko e mahuʻinga e moʻui he ʻaho ni, ke tau kole ki he ʻOtua e meʻa ʻoku tau masiva ai. Ko e lau ia e tohi Sēmisi. Kae ʻoua foki naʻa ngalo. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau kole ki he ʻOtua, tau kole he loto tui, tau kole he loto falala moʻoni. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku te tangi ai ki heʻete Tamai, kuo pau ke ne foaki mai. He kapau ʻoku foaki meʻa lelei ʻetau Tamai fakaemāmani kiate kitautolu, pea huanoa ʻetau Tamai fakalangi. Kuonga fakaʻosi eni Solo. Pea ko e kuonga eni ke fakamāʻopoʻopo fāmili. Ke fakahaofi hoto fāmili mei he taʻau fakamāmani lahi ko ia ʻa e fakaulu e tēvolo ʻi he ngaahi malaʻe kehekehe ʻo e moʻui. Malaʻe lotu, malaʻe ako, malaʻe politikale, malaʻe saienisi, malaʻe meʻa kotoa pē he ʻaho ni ʻosi tataki he tēvolo. Pea ko e ʻuhinga ia ʻe Solo, fakamāʻopoʻopo ʻa ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, ʻoku ongo ʻaupito, ʻaupito ʻa e ongoongo ko ia, ko hono fakaʻatā ʻa e kau fakasōtoma mo e kau taki ʻo māmani ke nau fai ʻa e fakasōtoma. Fakatokangaʻi ange Solo, ko e ʻuhinga pē ia, ko e ʻuhinga ia naʻe fai ai e maumau ʻi ʻAositelēlia ni, ʻi he tafaʻaki ko ia ʻa e timi ʻakapulu ʻiloa ko ia ʻAositelēlia ni, ʻa e timi ʻAositelēlia ni, ko hono ʻuhinga, ko hono tupeʻi ʻe ʻIsileli folau ʻi he ʻea, ʻi he ongoongo fakamāmani lahi. Ko kinautolu ʻa e foʻi kōmiti ko ia, pe ko e CEO ko eni ʻoku nau fakalele ʻa e timi ʻakapulu ʻiunioni ʻa ʻAositelēlia ni, ko e kau fakasōtoma, ko e kau kei kotoa. Pea ko kinautolu ia ʻoku nau tangutu ʻo puleʻi ʻa e malaʻe vakapuna ko ia ʻo e Qantas. Ko e ʻuhinga ia ʻoku nau sponsor fefeka ai ʻa e kautaha vakapuna ko ia, ko kinautolu ia ʻoku nau pule ki he timi ʻakapulu ko ia ʻa eni naʻe kailangakiʻi ʻe ʻIsileli folau. Ko e lea kotoa pē naʻe fai ʻe ʻIsileli folau, ʻoku ʻikai ko ʻIsileli folau. Ka ko e lea ia ʻa e ʻOtua ʻia ʻIsileli, ke fakatokanga ai ki Tonga e mahuʻinga ke nau poupou ki he meʻa. Pea ko e ʻaho ni, ʻoku fiemaʻu ha kau toʻa ia, toʻa teteʻe, toʻa taʻemanavahē, ke nau tuʻu he ʻaho ni ʻo kailangakiʻi, ke fakahaofi e kakai, pea fakahū e kakai ki tuʻa mei Pāpilone. Solo, ko Tonga ʻi he ʻaho ni, kuo tau ʻosi tuʻu tautolu, toe pē ke ava e matapā. Tau ʻosi tuʻu tautolu he matapā ʻo Pāpilone. Ko ʻetau hū pē ki Pāpilone ko hono fakaʻauha ia ʻo e fonua. Pea ko e fakaʻamu ia e polokalama ʻo e ʻaho ni, fakataha pea mo e kaveinga ko ia ʻo e ʻaho ni pea mei he folofola. Kole ha meʻa ʻoku ke masiva ai. Fakaʻatā koe ke ke kole, Solo. Kole ha meʻa mei he ʻOtua he ʻaho ni, he ko hono kaveinga ia. Kole ha meʻa mei he ʻOtua. Ka ke fakatokangaʻi, kole he loto tui, pea te ke falala, ʻe ʻoatu ʻe he ʻOtua e meʻa ko ia, taʻe lauʻi koe, pea ʻikai ke lea ia e tohi Sēmisi. ʻOku ne foaki, taʻe ʻoatu mo e lau. Pea ko e taha ia ʻa e meʻa ʻoku fakatokanga heʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku ou vakai hifo, mahalo ʻoku feʻunga ai pē ʻeta taimi mo e fakamāʻopoʻopo ʻa e tēpile fakalaumālie ʻaho ni, kaveinga, ko e kole ha meʻa ʻoku ke masiva ai, kae kole pē ʻi he loto tui mo e loto falala ʻi he ʻaho ni. Ko e taimi ko ē, Solo, ʻoku tala ai e kaveinga fakaʻaho, pea ko ʻeku kaveinga ngāue pē ia ʻoku ou muimui, pea ʻoku ou feinga ke kole meʻa ko ia ʻo fakatatau, naʻe ʻosi e ʻaho ko ia ʻoku ʻikai ke u kole ki he ʻOtua. Pea ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku fakatokanga mai e ʻOtua e meʻa, ʻoua te ke kole ha meʻa, he ko e ʻaho kovi eni. ʻAho eni ʻe ikuna koe, ʻe ikunaʻi koe he tēvolo. Pea ʻikai leva ke fai ha kole. Ka ko e taimi kotoa pē ʻoku ʻomai ai e ngaahi kaveinga, tautefito ko e meʻa ko e fakamoʻui mahaki. Pea ʻoku ou ngāue leva ke fai e fakamoʻui mahaki ʻi he taimi totonu ʻoku lea mai ai e kaveinga ʻo e ʻaho, pea mei he folofola. Pea ko e meʻa ia ʻoku tau tui ai ki he folofola, he ʻoku mānava mai e folofola fakaʻaho. ʻOku mānava fakaʻaho e folofola, ke taki e fononga e kau Kalisitiane, ke nau aʻusia ʻa e fiefia, pea mo e moʻui māʻoniʻoni, mo e moʻui haohaoa. Mātiu vahe 5 pea ko e veesi 48. Fakatokanga ia kia koe mo au, Tonga. Fakatokanga ki he puleʻanga mo e fonua, mou māʻoniʻoni. He ko au Sihova, ʻoku ou māʻoniʻoni. Mahalo ko e ngataʻanga ia ʻeta kiʻi polokalama ʻi he ʻaho ni, Solo, feʻunga ai pē ʻeta taimi, pea ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai mei he ope ki heʻetau polokalama ʻa e tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni, mei he Fafangu ʻo Saione. Fakamālō atu Solo, ʻofa ke tāpuakiʻi koe he Laumālie Māʻoniʻoni, fakakakato e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku ui koe ki ai. Tuʻa ʻEiki, ʻofa atu. Mālō ʻaupito Faifekau, mālō ʻaupito ʻa e polokalama ko ē he ʻaho ni, kuo lava lelei. Polokalama Fafangu ʻo Saione, fakamālō atu kāinga ʻi hoʻomou kau mai mo kimaua, mo e fakaafeʻi kimoutolu ki he taimi tatau pē uike kahaʻu, ka mou meʻa ā. Mālō Solo.